Mir probéieren hei um Séi d'intensiv Notzung vum Séi ënnert een Hutt ze brénge mat de Belaanger an den Doleancen vum Naturschutz. Mir sinn eis virun enger Partie Jaren eens ginn, datt mer déi Säit vum Séi, déi zu Iechternach ass, wou d'Jugendherberg drop ass, einfach méi fir d'Leit opmaachen. Dat heescht, dat ass déi méi intensiv genotzte Säit. Déi Säit, wou mer hei stinn, a sech ënnert der Haag, dat soll déi Säit ginn, déi der Natur méi bleift. E rise Bongert, e Sortebongert hei ugeplanzt, wat an sech soll en nationale Genpool ginn, wou all al Lëtzebuerger Zort dra steet. Do hu mer am Moment plus minus 400 Uebstbeem gesat. Mir hunn awer och op der heier Säit eng ganz Partie Blummewisen, déi mer ëmmer erëm nei aséinen. Mir hunn och definéiert, wéi eng Wisen nëmmen eemol am Jar geméint ginn. An deem Hibléck, datt mer et wollten trotzdem interessant maachen, datt d'Kanner sech och ophalen op där Säit, wou eben net esou vill gebueden ass, wou et méi roueg soll bleiwen. Mir hunn an der ganzer Längt vun där Säit hu mer verschidde Spiller gemaach, déi d'Kanner kënnen notzen. Se lafe vun engem Spill bei dat anert, lafen net iwwer de Makadamm, lafen duerch eis Wisen, laanscht de Bësch. D'Eltere kënnen parallel dozou iwwer de Wee goen an de Kanner beim Spillen nokucken. Dat ass vun eise Leit mat Naturmaterialien gebaut. An déi Spiller sinn och schonn esou konzipéiert, déi sinn net nëmme fir ze spillen, mee déi si geduecht, datt d'Kanner sech erëm léiere beweegen an der Natur. Dat heescht, an der Natur ass net alles riicht, ass net alles, wéi soll ech soen, gutt grëffeg, et ass emol eppes Glates derbäi, et ass eppes Krommes derbäi. Dat war am Fong de But vum Vitalwee an, wéi mer gesi gëtt en och ganz gutt ugeholl. Mir hunn do am Naturhaus plus minus 4.000 Visiteuren mat Aktivitéit pro Jar. Déi ginn encadréiert vum Britta a vum Sarah. Am Naturhaus sollen d'Leit informéiert ginn an virun allem och d'Kanner sensibiliséiert ginn, fir op d'Natur an eis Ëmwelt opzepassen. Hei si mer elo bei eisem Beienhaus um See. Dat Beienhaus ass dofir do, fir mat Kanner Aktivitéiten ze maachen, fir fir d'Liewen vun der Bei kennen ze léieren. Mir erklären de Kanner, dass d'Bei eben net just do ass fir eis den Hunneg ze maachen, sondern fir d'Planzen ze bestäuben, dass mer doduerch méi Obst an Geméis kënnen an woufir d'Bei sou wichteg ass fir eis. Meeschtens hunn d'Kanner Angscht wenn se kommen, déi éischt Kéier, an wenn se awer noch erfort ginn, sinn se begeeschtert vun de Beien, well se mol en Abléck kritt hunn an och gesinn wéi harmlos déi eigentlech sinn.